Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa ia videona. Ia video ba Be Natural platform ba Be Natural app-oniko gnigipa chang ba two time angni withdrawal proof-ko na·simangna bank account-ona napa proof-ko mesokna gita am·tenga. Indiba na·simangna iako mesokatengon na·simang darangkoba iano invest ka·bo ine anga didijaenga. Ode na·simang niskaba namniko song·aigen. Aro na·simang indakgiparango invest ka·na gita skang name dake an·tang ma·sichengbo, name dake research ka·chengbo, uni ja·mansan na·simang jekoba dakbo. Aro na·simang jerangan iano invest ka·achim, na·song an·tangtangni risk-o ka·bo. Angde maming risk ra·jawa, angni channel risk ra·jawa ine na·simangna a·bachengonin aganata. Unigimin apsan daken da·oba ia video-ko mesokatengon na·simangna Be Natural app-oniko gnigipa angni withdrawal proof-ko bank account-o napako mesokanisan ong·aia. Da·o joljol na·simangna phone screen-o mesokatna hai. Da·ode na·simang side-o phone screen-o name dake nikaibo, iano sulsul anga na·songna mesokaigen. Da·ode anga Be Natural app-ko open ka·ata, uni ja·man indake re·baa, da·ode ikno iako step donataina. Uni ja·mande na·songna withdraw record-ko mesokataina, ta·rak ta·rakmo. Da·ode mine bako click ka·atna, mine bako click ka·atani ja·mano indake re·baa, da·ode withdraw record-ko nina income details. Iano anga step atenga, uni ja·mano iano gimikko nikopenga. Dingtangmancha withdraw-ko nina gitade, iano withdraw ingipani line donga ne, iano withdraw ingipani line donga, iano anga da·o step atgen, step ataha. Step atani ja·mano iano na·song nikna gita man·gen, changsaite 436 withdraw-koba success ong·a. Iade da·al anga withdraw ka·a ne. Basako withdraw ka·achimna iano chu·gimik na·song date time-koba nikna gita man·gen. Iano mo. Ian success ong·a, maina angni bank account-ona napaha. Ian 432 angni bank account-ona napanggen, bisong mention ka·a. 432 angni bank account-ona napgen ine aganata. Beben tik tak angni bank account-onaba dita napbebea. Da·o na·song nikna gita man·gen, angni bank account-ona re·bagipani message proof-ko. Aiao na·song notification-o nikna gita man·enga. Ian na·simangna saloni mesokataha, ian angni bank account-ona re·bagipani message proof ong·a. Na·song rupees-koba nikna gita man·gen. 432 tik tak angni bank account-onaba da·oba re·bataiaha ne, ian gnigipa withdraw. 432 angni bank account-onaba napaha ian ne. Aro na·song date-koba nikna gita man·gen, receive date ba napani date-koba 12 Chet 2026. Ian anga August-ni 12 tariko withdraw ka·a, angni bank account-onaba August-ni 12 tarikon napa. Ian message proof ong·a. Da·ode na·song ianoba nikna gita man·aba mo, ia da·al withdraw ka·gipa date-koba nibo, aro iara mija withdraw ka·gipa changgni ong·a, ianoniko withdraw ka·a. Changgnini gisepo baita total income ong·jok. Ia ge·sara 432, ge·sara 324, changgnini gisepo 756-de gapaha. Ia Be Natural platform ba Be Natural app-oniko total withdraw ong·aha ne. Da·ode na·songna chu·gimik aganatjok, aro ia Be Natural inggipaaniko na·songna mijaoba a·bachengmate aganataha. Jerangan na·song iano ra·ahachim, na·simangba withdraw ong·kaigene ine chanchia. Da·ode na·song iano nikna gita man·gen, Be Natural VIP inbode dongkuja, Be Natural ingipao minggittam option ong·kate dongenga. Iako ra·genchimode na·song nikna gita man·gen, anga mijaoba iako nala, 550-ni ra·genchimode salanti 120, sal 180-na total income gita man·gen ine minamo. Aro ia Be Natural ianiko ra·genchimode, 1000-ni ra·genchimode, salanti 250, ianode man·gen. Aro ge·saba bri dapna on·taiaha, iako 2990-ni ra·genchimode, 700 dakerang salo man·gen, ine mina bisong mention ka·enga. Da·ode na·song try ka·na skenchimode, 550-ni try ka·e nibo, ine mija na·simangna video-ni a·bachengon aganataba mo. Unigimin na·song jerangan an·tangtangni risk-o ra·emina invest ka·ahachim, na·simangba sakantian withdraw ka·enggenok ine chanchia. Da·ode iano recharge aro withdraw channel aro online inggipa donga, na·song ia app-ni gimin agangrikna skenchimode customer service-ko man·gen. Aro ia share box tebe na·song an·tangni ripengskarangna share ka·na gitaba man·gen ne. Da·ode ian na·simangna chu·gimik aganataha, unigimin jerang na·simang an·tangtangni risk-o ra·emina invest ka·e niahachim, na·simang sakantian withdraw ka·enggenok ine chanchia. Aro ia application-ode da·ode haida na·simang jerang invest ka·gen agan taitaiatenga, ua na·simangko iako mesokatengon darangkoba draja, darangkoba beng·ja. Aro na·simangna iako mesokatengon, na·simangko invest ka·bo iano ka·chongmotbo ine anga didijaenga. Aro anga na·simangna angade maming dakeba risk ra·jawa, na·song lap ong·genchimoba, loss ong·genchimoba, na·song an·tangtangni risk-o ka·e ninaode man·gen, ingipasa skiatgipasa ong·anigimin skiatenga. Mijaoba anga indake agana, da·oba anga indake agana. Beben iako ka·giparangba dongade dongtaiaha mo. Jerangan ka·achim, na·songba withdraw ka·enggenok ine chanchia. Anga na·simangna a·bachengon aganatengachim, gital mitingode haida withdraw man·aigen, indiba gitcham jokosa aganata man·jawa ine mina. Unigimin na·song jerangan ka·gen, an·tangni risk-o ka·e nibo, ingipao na·simangna aganata mo. Aro ia app-ni nakataoni baita sal ong·jok, na·songna detail-e aganatna. Iade 2026, ia August jani 4 tariko launch ka·a. Baita sal ong·a indide, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Da·a sal 12 upload ka·atenga anga, sal 8 ong·a ia application launch ong·ani mo. Jerangna a·bachengoni invest ka·achim, na·simang darangba loss dongjaenggenok, withdraw ka·tokenggenok ine anga chanchia. An·tang tangka ma·pangna batpile man·enggenok ine anga chanchia. Unigimin da·ode ia application ru·utengaha, na·simang ka·na skenchim ong·oba invest ka·na bijok, maina na·simani tangka loss ong·genchimode, na·simana namgni ong·jawa mo, na·simani tangkarang gimagen. Uni gimin indakgipa earning application-rangode ka·na sikenchim ong·ode, a·bachengonin ka·na gita nanga. Unosa an·ching profit-ko man·gen. Indiba ru·utangani ja·man ka·genchim ong·ode, na·song beben tangka loss ong·ona soknaba donga. Aro na·simang jerangan da·oba angaba ka·e nitaigen gipade na·songni sikachajok. Na·simani risk-o na·simang ka·bo. Anga mamung dakgipa risk ra·jawa. Iade na·simangko didiata ong·jaenga. Angni changgnigipako withdraw proof mesokanisan ong·aia. Aro na·song jerangan ia app-ni gimin maidake register ka·gen chu·gimik ma·sina sikenchim ong·ode, da·o in screen-o ong·katenga. Iako sikdepe nibo iani gimin name dake ma·sina gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela.